Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 46 kaw na 52 hta na rai nga ai. Dai hpang, shanhte Yerihu kahtawng de du ma ai. Yerihu kahtawng kaw na, shi a sape ni hte masha uhpung hte rau shi bai pru wa maw nga yang, Tameu a kasha, myi kyaw ai Bartimiu mying ai wa gaw, lam makau kaw dung let, hpyi sha taw nga ai. Dai wa gaw, Nazaret kahtawng kaw na Yesu makau hku lai wa nga ai lam na wu ai. Shaloi shi nsen shaja let, Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe naw matsan dum la rit law, nga nna hpyi nem mu ai. Dai hpe na ai ni law law gaw, shi hpe zim rai nga na matu, daru ahkum ma ai. Shi chyawm gaw, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan naw dum la rit law, nga nna nsen grau shaja let hpyi nem mu ai. Yesu gaw hkring nhtawm, shi hpe shaga dat mu, ngu nna tsun ai. Shanhte mung myi kyaw wa hpe shaga nhtawm, myit pyaw nu, rawt u, shi nang hpe shaga nga ai, ngu ma ai. Shaloi shi gaw, shi lawoi tawn ai bu hpun ni hpe raw nhtawm, Yesu kaw kabu gara sa wa ai. Yesu shi hpe, ngai nang hpe hpa galaw ya na, nang ra n ta? ngu san ai. Madu e, ngai myi mu mayu nngai, nga nna htan ai. Shaloi Yesu gaw shi hpe, nang ra ai de sa wa nu, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nu ai, ngu ai. Dai shaloi n jang, dai wa gaw myi bai mu mat nna, shi hte rau hkawm mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, myi kyaw ai wa Bartimeu a lam hpe na la lu ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, na a prat hta, prat tup a matu akyu rawng ai, n mai shalai kau ging ai ahkaw ahkang ni hte hkrum katut ga sai kun? Dai zawn re ai ahkaw ahkang, dai ni na chyum mungga hta e matsan jam jau nna myi n mu ai wa Bartimeu hkrum katut nga ai. Shi a makau e lai wa ai Yesu ngu ai wa a mying gumhkawng ai lam, shi tsi shamai ya lu ai lam hpe n mu lu tim na ga sai. Dai majaw, ndai ahkaw ahkang hpe n kam shalut kau mayu ai. Shing rai, atsam marai hpring hte n-gun la nna, Yesu shi hpe chye lu hkra, n hkring n sa marawn nna, karum hpyi taw ai rai nga ai. Hpang jahtum e, Madu Yesu a tsi shamai ya ai hpe hkam la lu nna, myi bai mu lu nga sai re. Anhte a prat hta e mung, tinang a matu ra kadawn dik ai lam, prat hta n nga nan n mai ai lam gaw, hpa ni rai a ta? Ndai lam hpe mung asan sha chye na, grai ra ahkyak nga ai. Madu chye hte rau, makau grup yin kaw na tsun jahpyak ai nsen ni, ninghkap pat shingdang ai lam ni hpe mung, tawt lai kau nna, tinang hpe chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang hpe chyu sha myit dating let hpyi ai rai yang, gaja wa teng sha lu na re lam hpe, dai ni na kabu gara shiga gaw anhte a matu sakse rai nga ma li ai.